الأئمة خلفاء رسول الله على التحقيق أمير المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون صدق الله العظيم Pek aziz ve muhterem musulmanlar, aziz cemaat, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı ilim aqqında olacaqtır. Muhterem musulmanlar, insannıñ yaratılış sebebi Allahnı tanımaq ve oña qullıq etmektir. Bunı da ancaq ilim yolunen yapmaq mümkündir. Elâl ve haram, yahşılıq ve yaramaylıq, iman ve küfür bir tek ilimnen ayırılması mümkündir. Dinimizniñ ilk emri oqu sözüdir. Yani iliminen areket et ve cail olma demektir. Bu emir em erkeklerge, em qadınlarğa yönlendirildi. Yüce Mevlâmız En'am suresiniñ 35-nci ayetinde bizlerge Cail kimselerden olma, dep caillikten uzaq turıp, ilimnen oğraşmamıznı istemekte. Bunıñ yanında dinini, İnsanlıqnı bilmez cail kimselernen arqadaşlıq yapmamaq içün Araf suresiniñ 199-ncı ayetinde caillerden yüz çevir dep tevsiye etile. Şübe yoq ki, bilgen kimsenen bilmegen kimse aynı seviyede degildir. Bunı bizlerge Mevlâmız hutbe başında oquğanım Zümer suresiniñ doquzıncı ayetinde böyle bildire. Bilgenlernen bilmegenler iç bir olurmı? Sevimli Peyğamberimiz, aleyhisselâm, Yüce Mevlâmız quluna hayır istegende baylıq ya da şühret degil, ilim bergenini bildirip, böyle buyurdı, Allah kimge hayır istese, onı din ilminde terenleştirir ve fakih qılar. Aziz musulmanlar! Dinimizce dua musulmannıñ silâhıdır. Yani musulmannı er türlü qaza-belâdan, duşman şerrinden qorçalağan şey duadır. Dualarnıñ eñ güzellerini bizlerge Rabbimiz ve bizim sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem Efendimiz ögrettiler. Şu cümleden Rabbimiz bizlerge Yüce Kitabımız Quran-ı Kerimde böyle dua etmemizni tevsiye ete. Rabbim, menim ilmimni arttır. İlimde eñ müimi ise, sayğılı cemaat, şeriat bizlerden istegen bilgidir. Çünki böyle ilim em saibine, em bu ilimden faydalanğan başqa kimselerge eksizsiz savap ketirir ve sadaqa-i cariye olıp, kelgen nesiller içün faydalı olur. Sevimli Peyğamberimiz, aleyhisselâm, bizlerge hadis-i şeriflerinde böyle buyurğan edi, Başqalarnı hidayetke çağırğan kimsege onıñ arqasından ketken kimselerniñ qazanğanı qadar savap yazılır. Bunnen beraber, oña uyğan kimselerniñ savabından iç bir şey eksilmez. Alim kimseniñ üstünligini ve degerini başqa bir hadis-i şerifinde Peyğamberimiz aleyhisselâm böyle açıqlağan edi, Bir alimniñ abidden, yani ibadetke berilgen musulmandan üstünligi menim sizden olğan üstünligim kibidir. Allahu Tealâ ve melekleri, kökler ve yer ehli, atta yuvasındaki qırmısqa ve balıqlarğa qadar er şey adamlarğa hayır ve yahşılıqnı ögretkenlerge rahmet tiley, istiğfar ve dua eteler. Allahu Tealâ cümlemizni İslâm ilmini bilgen ve bu ilmine köre yaşağan ve amel etken qullarından olmamıznı nasip eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Birinci bu teşkil etilgen programma, bu kontsert Bağçasaray şeerinde Arbat degen restoranda saat on ekide al barılacaq. Kelecek cuma ertesi, yani on dörtünci fevral künü, inşalla, Aqmescit şeeriniñ Qırımtatar medeniyet teatrında kene de saat on ekide teşkil etilecek. Epiñiz davetlisiñiz. Keliñiz, epimiz öz dinimizni, öz medeniyetimizni unutmayıq ve onıñ inkişafı içün elimizden kelgenimizni yapayıq. Allahu Teala cümlemizden razı olsun. Yapacaq cuma namazımız.